Mawu fofo la kple aƒetɔ Yesu Kristo nana ŋutifafa kple lɔlɔ̃ si ŋu xɔse kpe ɖo la mi nɔvinyewo katã. Mawu na ve ame siwo katã lɔ̃ mía aƒetɔ Yesu Kristo la nu kple lɔlɔ̃ si nu metina gbeɖe o. Amen. Míayi subɔsubɔ la dzi kple ha 15. Ha 15. Kpekpekpe gbãtɔ 2 kple 4. Kɔkɔe, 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 Mawu ŋusẽ gãtɔ, ŋdi kanya míaƒe hadzidzi ava gbɔ o. Kɔkɔe, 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 amenuvetɔ la, Mawu ɖeka tɔ, míasubɔ wò ɖa. Ha 15, kpekpe gbãtɔ 2 kple 4. Míadzi le tsitrenu dzo kple agbe. Nelia, kɔkɔe, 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 Mawu ŋusẽ gãtɔ, wò nuwɔwɔwo kafua wò le afi sia afi. Kpekpe Nelia. Mi dziƒonɔlawo mi ɖe gbeƒã Yehowa, mitsɔ bubu kple ŋusẽ na Yehowa, mitsɔ bubu si dze Yehowa ŋkɔ la nɛ. Misubɔ Yehowa le atsyɔ̃ɖoɖo kɔkɔe me. Yehowa ƒe gbe ɖi le tɔwo dzi. Mawu bubutɔ lae ɖe gbe. Yehowa ɖe gbe le tɔ geɖewo dzi. Ŋusẽ le Yehowa ƒe gbe ŋu. Yehowa ƒe gbe yɔ fũu kple fianyenye. Yehowa ƒe gbe ŋe sedertiwo.
Yehowa ŋe sedertiwo le Libanon. Ena Libanon ti kpo abe nyivi ene, eye Sirion ti kpo abe tovi ene. Yehowa ƒe gbe ke dzo, dzo ƒe aɖewo do. Yehowa ƒe gbe na gbedadaƒo ʋuʋu. Yehowa ʋuʋu Kades ƒe gbedadaƒo. Yehowa ƒe gbe na logotiwo ta tro, avemetiwo ta ŋe, eye amewo do ɣli le gbedoxɔ me be bubu. Amen. Tafla tse mia nanyi. Mia yi dzi kple ha alafa ne blanevo etɔ̃lia, ha alafa ne blanevo tɔ̃lia. O ɖe makpɔ aɖe akpewo kple nu akpewo hã, ekem makɔ nye gbe akafu Mawu ƒe dɔmenyonyo, Mawu ƒe dɔmenyo. Ha alafa ne blanevo etɔ̃lia be kpikpuiwo katã. Le gbedodoɖa vɔ megbe, míadzi ha alafa ne blaadevɔ velia be kpukpui gbãtɔ evelia kple adelia enumake, eye míayi dzi kple aseyetsotso esime kpẽkuha anɔ mía kplɔm le. Mawu be dukɔ, nyile mía ɖokui ne míado gbe ɖa. Bubu kple akpedada míele tsɔtsɔm na wo mía Mawu si le dziƒo. Ele mía nu vem, eye nele mía ta kpɔm ɣe sia ɣi. Kɔasiɖa sia hã nele míaƒe alɔnu, eye nekplɔ mí to eme nyuie. Akpe be míeyi míaƒe dɔwo me, agblewo me, asiwo gɔ̃ hã me, afi sia afi eye míegbɔ dedie. Míezɔ bali do blukɔwo me, ahom yawo ƒo ne ɖe mí tso aya sesẽwo ƒe ƒoƒo me. Ena ŋuɖoɖo sɔsɔe mí, eye nefia mɔ si míato la mí. Bubu la katã nye tɔwò. Akpe be zã sia hã nedzɔ mía ŋu, eye neve mía nu. Míefɔ ŋdi sia nyuie. Míawoe nye si neva ƒoƒu le ŋkuwo me. Abe viwo le fofo ɖeka ƒe afɔ nu,
mie le gbɔgblɔm na wò be akpe. Kpɔ ale si wò dɔme nyo gbago ɖe mía dzi ɖa, mía ɖela kple aƒetɔ. Le esiawo katã ŋgɔ, míawo ya, mí melɔ̃ mía haviwo abe ale si nède se na mí ene o. Mí mekpɔ wò Kristo le mía haviwo me o. Mí lé fu mía haviwo. Míewɔ nu si dze ŋuwò la o. Abe ŋutsu kple nyɔnu ƒe ɖekawɔwɔ me tso nuwo ene la, míewɔ wò sewo dzi ale si dze o. Míedze sii be míedo dɔmedzoe na wò le míaƒe zɔzɔ, nuƒoƒo, nuwɔna kple bubuawo me. O Mawu, míawɔla, kpɔ mí ɖa, míawoe nye si. Míedo ɣi be wò amenuveve la axɔ na mí, eya ta míete va gbɔwò ŋdi sia kple ɖokuibɔbɔ, eye míele kuku ɖem na wò be nàtsɔ míabe vodada siawo katã ke mí to mía ɖela Yesu Kristo be vɔsa kɔkɔe la me, eye nàhe mí ɖe ŋutiwò wu geɖe, ale be to wò amenuveve me la, míaƒe subɔsubɔ sia wòadze ŋuwò to mía ɖela kple avuléla Kristo be ŋkɔ me. Amen.
na mia bu mia beti kose na be apostolo ene aglobe meho Kekeli, kple mɔkpɔkpɔ.
Dze beƒã ɖe nyawo gɔme kple egbetsɔtsɔ na ɖevi sɔlemewɔlawo. Nyitsɔkɔsiɖagbe nye woƒe akpeda ŋkeke ɖeviawo katã. Kema eto vo na ya woɖo be míawɔ camp du jour yi ke míaƒoƒu ɖeviawo atu wo ɖo le gbɔgbɔ me. Kema míatsɔ miti atɔ na wo woaɖe enya yiwo le wosia na mí míase. Emegbea groupe musical exɔ ƒe atɔ̃ le hamenɔƒea me. Woaxɔ míana wo miti atɔ̃ bena woate ŋu agblɔ nyawo na mí. Wa
adze teƒe akpe. Yo sɔfo akpe. Mie do gbe na mi le miaƒe tɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Le ŋdi ya ɖevi sɔleme dem tome be matsɔ dzunui va na mi. Dzunuia pastor Kaitavɔ. Mia ɖeviwo mi ɖui va yi be miawɔ nusɔsrɔ̃. Amegã xoxo ko yina gbedzi va srɔ̃na nu gbɔna. Eƒea me míawo hã mi ɖoe be miasrɔ̃ nu. Enye míawo hã míaƒe gbedzi nusɔsrɔ̃. Vɔ míawɔe le kpoa me. Míawɔe le ŋkeke me. Míawɔ gbedzi nusɔsrɔ̃ ya le ti me míele be ŋkeke 25 yi nye braɖagbe. Va se ɖe le tia be ŋkeke 28 yi nye fiɖagbe. Eme míawɔ míaƒe nusɔsrɔ̃a le. Nyati ame 3 le mía si. Nyati gãtɔa ye le nyi nuwɔwɔ takpɔkpɔ ɖeviwo be dɔdeasi. Enye hamea ƒe synode be nyati yiwo kɔ fia nu amegã xoxo ke míabe kplɔlawo gbɔgbɔmetɔwo kple be enyo be míawo hã míatrɔ asi le ŋti na mía viwo ko mítrɔ asi le ŋti na wo ye míawɔ. Míeɖe nya ya le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 2, kpukpu 7 kple 8 kpakple 15 me ye míeɖe le. Nyati bubu gali mía si eya míeɖe le Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta 1 kpukpu 11 me yi ke nye le teƒea mi nye gbɔgbɔme ʋawɔnuwoe vɔ yi mitsɔa ye nye akpoxɔnu yi nye xɔse. Kristotɔ ƒe akpoxɔnu xɔse, Kristotɔ ƒe akpoxɔnu. Taɖodzui le mía si na gbãtɔ nye be ɖevia la nye be ye nye Mawu ƒe nuwɔwɔ be gbãtɔ eye ye nye agbo ɖe wo dzi. Ye dɔdeasi le esi be ye ɖo la kpɔ nuwo dzi. Ya kpɔ dzi ne ya dzrae ɖo ɖi na amegbetɔwo. Ye nyi gbãtɔ. 2, ɖevia la nye ne mi kpa vɔa ɖevia la ɖe fia be ye ɖo xɔse kplikpa ɖe Mawu dzi. Mawu yi tɔ kple nɔ fiɔ ye be ne subɔa edze be ya ɖo xɔse kplikpa ɖe wo dzi. Nyati 3 mi ɖe le Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ me. Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 5 be kpukpu 17 le wo na mi nia le fi ma be míado gbe ɖa madzudzɔ. Ye ne míekpa takpekpe alo nusɔsrɔ̃a vɔa ɖevia la nɔ gbedodoɖa ƒe agbe gbe sia gbe na ye ŋutɔ ɖokui. Nenye be xɔse le asinye kplikpa be Mawu la te wɔ nɔnɔme ya na ma be xɔ ese vɔ dze makɔ gbedodoɖa kpe ɖe ŋti ne woazu nukpɔ kple ŋku. Nye nu yiwo mi ya fia míabe viwo. Afi míava edze be míaŋlɔ ŋkɔ. Takpekpewo katã mi nya be ŋlɔna ŋkɔ. Vɔ mía ɖeviwo tɔa míewɔe be wòanɔ tsɔƒe na mía dzilawo katã. Míewɔe kotoku 2 ye míaŋlɔ ŋkɔa. Míegblɔ nya vɔa va se ɖe fifia mi mele dzilawo be ʋaʋa kpɔ. Nusrɔ̃lawo li, nusɔsrɔ̃a le. Ame yiwo míafia nua amewo meli o. Míeva mia gbɔ le ŋdi ya be miava ŋlɔ ŋkɔ na ɖeviawo. Mínya be suku be gamewo su vɔa míatsɔ gbɔgbɔmetɔa na wo. Ne ŋtsilametɔ ne kpe ɖe ŋti. Nusɔsrɔ̃ yiwo mi srɔ̃na ekplɔna mi na mavɔmavɔ. Míakɔ akpee be amewo la gblɔ be o kotoku 2 ela yi. Woaŋlɔ ŋkɔ na nusɔsrɔ̃ eye mi nye kotoku 2 na mi. Mía ɖeviwo mi meya bia bena nu ka ma ɖu nu ka ma ta o. Míawo mi le sigbe xeviwo kɔa kple míabe kplɔlawo, hamea be subɔlawo kɔ kpe ɖe hamea be kɔmitie kple tɔwo kekeŋti kpe ɖe mia ŋua. Míenya be miana mi nu míaɖu nye ka ɖe mia dzi. Mienana mi kokoko miana mi. Mi be míagblɔ na mi be akpe loo, akpe kaka. Akpe na mi. Mi de ku le míabe wɔnɔ mea le etsɔ xoxoa ɖevi sɔleme le eƒe ƒemezã ɖuge ta wɔnɔwo le dzi ale kuɖagbea mi ɖo nusɔsrɔ̃ vɔa míedi vievie be mía dzilawo míava míabe nusɔsrɔ̃a be ta nye be aleke míamla ɖevi le Biblia be nusɔsrɔ̃ nu. Mía katã míenye gbe bena míabe kaƒomɔviwo Francis gbemetɔ gblɔna be réseaux sociaux wole míaviwo kplam wu míawo ŋutɔ ale ke míakpla wo.
ta míedi be mía aɖo adzevi ɖe kple dzilawo ku ɖe agbe ga de kple afa míehiã dzilawo le kua dzi menye míawo ɖeɖe koe dzawoe o pastorwo woanɔ mía ŋuti kple moniteur kple dzilawo ɖeviwo hã ate va adɔ mía dzi bena mía akpe ɖe mía viwo ŋuti bena xixe yi me ke míelea míate ma bla akpa na wo be woate ma anɔ agbe le me le bibla be nusɔsrɔ̃ nu akpe na mi. Enyo mi da akpe na ɖevi sɔlemewɔlawo akpe be mi dom sewo groupe musical be amedɔdɔ lia evɔ mi va xɔ gbea miagblɔe na mi groupe musical la xɔ ƒe atɔ ɖoɖo yiwo ke le wo sia woagblɔe ne miase le miti aɖewo me akpe. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Ok. Bia groupe musical be nyanu de lao le mia ben kume de kensia. Le mia blanc le que mi le organisé mia be 5 ans. Ni mia so ye dia ma so biana Ok, d'accord, mia to akpe. Et les miabe organisation ni sur le 23 août, dimanche, le 23 août, à 14h30. Mi le dit là tout mon pokwe a dit mia invité mia kekem mi do soirée de louange et d'adoration. Les soirées de louange et d'adoration mais groupe Vovo les Iménés. Mi la chorale sigbe Jérusalem de Dohome Hadiagan groupe musical so ngochen o le dano mia dome ngochen towa le miabe organisation be New York ena spécialement o dueto mebe yoano miame so vendredi kakana dimanche donc ça veut dire que bena avait dit be hame ale ho amedro et yang bani groupe musical le ho amedro avait dit be hame le ho amedro donc mi la pere mi anti mi la ho amedro alom dadia yo akpe donc wa chan o le dano mi adome à part wa mi la po glen comme gan kudo agban le pedo gan le e won keke me soirée ale dagba no riche kudo artiso Milakbo artiste aussi be Ericas Venunye Kudomianovi Arnaud Light et on kekema ekpa medotia 1000 francs kotoku de kapek boy souvent mi glona beni mi le da onde la vedia avedi tom to no va mnyabe 100 be nyewa fifia avedi le da do ho amdadia avedi le da do ho amdadia en tout cas nam kare mi omiadia tikawa ele accueil togbo choral au chant ele. Donc à Soso et Wamea le 30 mille dao à Peda Solemi les filles et les programme que les miasia akwe yo akpelo maunto akpere miamti et hame ha sogbe be wano miamti le pe atondudu be jajaro onaome Nyato mi kwasi pe no akpe mi le mokpom be mi ano unti le gbogbo klenti la me enyo mi ja yi be pa de nyaodi wa enye dijo na mi be mia dada osofo bubuto Beli Jato Jacqueline eto ngochen tegbelom nava amenopeame egbea ele amenopeame de susu tɔxɛ ikenye mawutsi deta imidza ofifi la ŋuti mamɛwo viawo le tsi deta xɔ gea egblɔ be yentɔ yava sɔlemea akpɔe teƒe kema míebia be osɔfo le hamea ƒe ŋkɔmea mi le wozɔ dom nɔ wozɔ lo tso ne míagakpɔ o ɖa tso ne míakpɔ o ɖa ema akpe enyo kema ŋɔtsɛtɔ yiwo ke ya tso aƒe gã me va
osɔfo ya va egbea eva be ava kpɔ teƒe aɖe hafi ame kpɔtɔewo ava. Mi le akpe dam na Mawu, ƒome aɖe wo sɔgbɔ le mía dome egbea, nane dzɔ ɖe wo dzi le ti ke mi be mía ɖu aza tsɔ ƒoƒu ga na gbedoxɔa le 8 mars ye mi ɖui míatɔ mi ɖo ŋkue dzi alo wo dzo yi wo de eye wo trɔ gbɔna tso wo de le 7 mars be yewoava kpɔ aza teƒe danyie nye wo dea eye wo gbɔna eʋua va ge dze agame eʋua ge dze agame eye mɔkpɔkpɔ aɖeke meli be ame nagati agbe le eʋua me o eye wogblɔe le danyi kple lome be ameawo ku kekeŋ vɔ míabe hameviwo le me ame ɖeka le fi ame ɖeka le tɔti gã egbea eye wotsi agbea ƒomea kplɔ wo va be yewoada akpe na Mawu agbesi ƒomea mi va be miada akpe ame yiwo tsi agbea mi zɔ va mi zɔ va ne miada akpe na aƒetɔ mi va xɔ mikro ne miagblẽ na mi Mawu kplɔ wo vɛ Mawu kplɔ wo vɛ ŋutsu ɖe ne kplɔ wo ɖo ame yiwo ke kplɔ ɖo mi kplɔ wo vɛ miatsɔ gbe na wo miagblɔ danyigbea na mi le yi Mawu wɔ mi mitsi agbea miagblẽ fanfa ne wogblɔ nya vɔa miaku kpẽ miada akpe na Mawu ŋusẽkatãtɔ ame yiwo tsi agbe wonye hameviwoa miada akpe miado eƒe ŋkɔ ɖe dzi be Mawu wɔ nukunu na mi nukunu mele afi aɖeke o akpe vous avez la parole la famille agbesi mi do gbe na mi ne miagblɔ nya na mi le mitia atɔ me akpe directrice xɔgbea ne nagblẽ gba ne naɖe nɔviwo fia míayi tsatsa. Yesu Kristo Yesu Kristo Yesu Kristo ame ɖe ƒo asikpe na Mawu ne makpɔ ɖa ƒo asikpe na Yesu. Magblɔ be pastor dze enya gɔme ka nya ta na mi. Mi nye danyi ele ava nyotɔwo. Dɔka edzia ne etsɔ dzɔ koa mi yina. Ye mi gayi tsɔ xɔme le 6 mars. Wo ɖi ame vɔ le 7 mars. Ye nye ku nɔvi nye. Eye dzɔ ɖo mi na mi ze ɖeka tɔ ɖeka nɔ ɖeka. Nye kple etsɔ ʋu. Taxi ame ade le eʋua me. Drɔba kɔkɔ ŋutsu ame eve ɖe ŋutɔ gbɔ le ŋkɔ. Nye kple nɔvi nye kple mía nɔvi nyɔnuvi ɖeka mi nɔ megbe dome. Ye mi gbɔna ne ame ko yi danyi toa dzi kpɔa nu ke mi le gblɔa mianya. Mama ŋgbafa vi o sea. Dagbe na Mawu ɖo miaba gbeta sea. Gblɔ nya le danyi gbe me miase la do danyi gbe miase. Pastor ame sia ame se danyi gbea. Ame sia ame se. Enyo. Imi gbɔ ɖe. Mi ro ʋua me mi menye naneko dɔka mi dzadzɔ mi su mi gatsɔ yame dzodzo si be leke mi dzadzɔ yi mi kɔ da si ne Mawu koa mi gatsɔ yame tɔtrɔ gatsɔ da si ne Mawu be ŋutɔ ne kplɔ mi ne mi aga gbɔ va ɖo lome dedie ɖe parce que fofo nye Aziagbe Michel ele mia gbɔ le fia invité be yo dza ɖu gbedoxɔ za dɔka ma va ƒle fenêtre na yiwo. Ye me le bia be ne me va pli ne re tɔtsi gã ɖe me ka dza pli na mo ebe ne kpem ne me be va ne me va pli ne yiwo koa prochaine ne me dza ɖu koa yitsa ya va ye mi gblɔ nya ka ok mbe miadzo miatrɔ ye mi gbɔna koa do toa fi ke toa yi dzi le ŋutɔŋutɔ koa drɔva me frère lâché ye ko otɔ nɔ dzi nɔvi ke gblɔ ne be drɔva blɛ be Yesu koa ye ko tsɔ ʋua kɔ na toa. Yo tsɔ ʋua na toa koa eʋua fɔ edze anyi tsɔ afɔti wo me ne ɖe yame koa mi be Yesu mi tsɔ ebe fɔ ye ko ʋu ya da si tɔ no wɔwɔ mea Mawu. Mbere mɔkpɔkpɔ ɖe ke megale mia si o koa mi yɔ Yesu kaka va ti kɔ na be o Yesu ko ati ɖe ke me le fi ya ko ablɔke ʋu ya. Ekpe ɖeke me le to ya gɔme to ya me ko ablɔke ʋu ya Yesu à 700 mètres
ye ʋua va dze ye ʋua va dze ɖe ndeke me katã me ne mi o kɔa ye ko nɔvi nyo be ma tɔ mi kpɔ ɖa drɔva me gale ʋu mo ame eve me kɔ ɖe ŋkɔ ame ɖeka koe li ame yi ke le to me le fia miakpɔe kɔa eya ge eku leke mianya se wobe leko gbɔ ɖe ma ye eyi tsɔ xɔ me koe samedi ma ye etsa gbɔna na ame yi ke woƒena la ame yi ke yina si yeyea wobe nyɔ ɖe sana nuɔhɔe tɔ me srɔ̃ wi eya ku tsi fi ma krr drɛva ame te zɔ afi ɖeka hafi ge le ʋua me ku o ye miato aleke miawɔ to ye nɔvi nye mate to kɔa enu be nɔvi nye ne lem wolem blewu ye me toa akpɔa axadaƒuti nya ɔme neŋe donc ye wo ɖem blewu ye mi tɔte leke miawɔ afi kɔm be leke toa yi to à 700 mètres leke miawɔ afi amewo ase mia ŋkɔ mi n'a pas do voir rien ye nɔvi nye kple ŋutsu ɖeka etsi agbe le mia domea nyame sisi le ʋua me donc amewo me tɔ ku tsi fi ma nyame tɔ etsi agbe ye nye kple nɔvi nye wole toa lia wole hehe le toa ŋuti parce que toa dzɔ me le be woate lia donc wole hehe le ŋuti kaka ye wova yina kɔa emɔtɔ ɖe be ekpɔ ʋua hafi ʋua le nua wɔ ye wogblɔ ne wòtɔ te ʋuwo donc wòtɔ te ʋuwo ne mawu ɖo be yeaɖewo ɖe eɖe aɖewo kaka awɔ kaka wòavɔ nɔvi nye va yi kpali me le drɛva ɖe ebe yi gbɔna be yi mekpɔ me ɖeke wòva yi tso ʋu gbɔ lo dze mɔ ye va ɖo ti kɔ kɔa papa ɖe le totɔ nɛ be accident grave ɖe dzɔ le mɔdzi ke ye ma te be megayi be o ne ye ma me dzesi le me ɖe donc ayi ke wòva ɖo nyateƒea ye wokɔkɔ nɔvi nye dzi ayi kɔdzi kɔle bia be daga ɖe be daga le doa me nɔvi nye be yi menye se yi ke ɖo si ye wòɖo gbɔnye le doa me ye wòva kpɔm parce que nye axadaƒuti ŋena ma yi ma te wɔn ɖeke o ye wòva gblɔ nam be mama be ma tɔ te yava yo amewo yava kplɔm lo ne dzrɔ mawua kablevi ɖe kaka ne gbea nye me kpɔ ɖeka dzi ame trase o eye va mama edze klo ɖe anyigba ye me dze klo ɖe dzime ne ye wòle tata kplem le tata fia ame buwo va kɔ asi ɖe mia ŋuti le mia tutu blewu eyi ke le vɔvɔ be miava dze anyia me do pantalon me trɔ par dessus nɔvi ya dze par dessus ye wòkɔ de ceinturon nye me ye wòse le fia nam eye wolé ɖe asi ye wòle tata kplem be ne nye me gaɖi ge yi agame ye kakaka ye woɖe mi va kɔ mi kɔ yi ti kɔkɔ dzi ne dzro mawua yi ke mi yia axadaƒuti ke ŋena ma evɔ ye kpe nye nu yi ke wɔm me kafu mawo be ɖe malgré be mi wɔ tɔnua agbetɔ me ŋe kpokpokpokpokpo enua dzɔ tsa ame ɖeke me ɖo ɖim o nye kple nɔvi mi gale agbekpɔkpɔ ɖe ame ɖeka ŋuti donc me va mia gbɔ matin ya be miakpe ne si miada kpe na mawu ame sia ame ni tsɔ mekpɔkpɔ da ɖe mawu dzi meka nu yi ke dzɔ na ɖe o les jeunes me ɖeke be gagblɔ na mi be ɖe xoxoxo ma ke le tsɔtsi yi ɖe o meti kɔnɔ wa ma di afi ɖe toa ma wo ne ɖeke wala kplɔ ma c'est faux ame sia ame nɔ me mawu ame sia ame ne lé ɖe mawu ŋuti bi se ne game soa ena ɖe o meka nu yi ke dzɔ enya o kple nyaxo ena ɖe o kokokoko mi se be xoxo ma ɖe meti kɔnɔ wa edɔ yi ke lé le ɖe me le hayahaya o ɖe ma di afi ɖe toa c'est faux ma wo nye dɔyɔla ewɔ nukunuwo mi se nɛ lo c'est comme des histoires mi se nɛ se be asem kaka ye ne mi kpɔ nye kple nɔvi nye gbe ɖe mawu gba wɔ nukunu gba gbɛ to mia dzi eɖo kpe dzi be ye gba le leke ye wɔ ne ta kɔa ye ga le wɔ kaka na egbe lo donc nye kple nɔvi ye tɔ ɖeka nɔ ɖeka ɖe mi tsi agbe amewo gblɔ be ame sia ame ku le ʋua me wogblɔ le radio teƒe vɔa nye kple nɔvi nye mi le agbe le esu me ɔme lo directrice akpe me ɖo ŋku edzi be directrice yina tɔtsi gã nɔvia eya nye hamevi le vi wòha gblɔ nya ɖeka be ko na da akpe ne kpeku hã ne dzi ha nyaga da akpe na mawu gblɔ ɖeka Jésus Christ me ma tsɔ de kɔkpe na mi ɖe nya j'ai l'habitude de prier me donna gbera kple psaume 91 ne me fɔa au moins 3 fois il m'a ka do gbe ɖe ɔtsa me xlẽ nɛ donc ke nua to edzi nenea me xlẽ zi ɖeka zive zitogua me amena ye me kpɔ joal ke chauffeur me chauffeur wɔ blewu afi be wɔ tɔ nua mi ge ɖe doa me edoa yi to 700 mètres mi ŋutɔ mia imaginer kpɔ mi do go ɖe nu ya me kpɔ ɖe aŋɔmɔ me dze o me trɔ kɔa mawu nya va tɔ me na be me wu mo dzi ɖe tɔwo ŋu afi ka xɔ na me atsɔ ava na ma ye xɔ na me atsɔ dziƒo kple anyigba wɔ la gbɔ
Yehowa demi, Yesu demi. Yemi to alia, me bobo, me be alia kla for lo dome. Ale ni a atego. Ale gbe atego. Lete kakaka. E pour le sur le fi on am la. Emi pomire, amo ben kunya magate npo nu re. E magate npo nu voir. Yesu leme. Yesu li fi akoyin chame vana le miamela. E nu a no penye no na fi mara. Leke chame le subo e kwa. Menya ben leke mi chame le so. E la demi la. Mi no yuelo, mi no glene, e to me kune o la gbe. Ni to afi gbe de do ko to fi ami agbangba be yele. Ni sunu kunu gbagbe. Amo lori mi ajibe ba para be mi la gbe a. Amo yo la gbe a. Pele gbe na mo va de ba po mi be mi la gbe re. Agbe to wo to no. Ati la lolo, ati afle gbla. Mawelo. Akpelo, fanfa, miku gana mi. Oh ya, yenya ma. Nusianu ike ogblɔtso miantia nyamiana kpedam amewo bere leke wonye nɔ ɖeka be vi ame eve eye wotsi agbe ɖe eka ɖe wosa eta wotsi agbe ɖo nene agbetɔwo gblẽ ma vɔ miawo ya minya mia Mawu ta mia akafui mianɔ Mawu subɔm eye miabe dzidzimeviwo hã woasubɔe wòazu ɖaseɖiɖi miaŋlɔ da ɖi dɔla nyɔnua le akpe dam kple franc akpe 70,000 ame yake subɔna le mia gbɔ abe miatsɔ de gbedoxɔ dɔ me be nu yi ke gbɔna dzava wɔa Mawu agana be yagawɔe ɖe dzi geɖewo via Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me amen. Amuzu ƒomea kple voku yibɔ ƒomea wole mia dome woda akpe na Mawu le yie mise yonɔ ame yo voku yibɔ Naomi ƒe ku eye midze yoyo me va ŋɔtse kpeɖo me nunɔlawo
hadihawo kpẽkuha kple xɔseʋu yewo ƒe nuku wɔn hã wole akpe dam kple franc akpe blatɔ̃ be Mawu ne yra mi loo. Akpe míayi ɖe gbeƒãɖeɖeawo dzi. Kɔsiɖa ƒe nyati vevietɔe nye xɔ aƒetɔ si ve nuwɔla dzi se. Xɔ aƒetɔ si ve nuwɔla dzi se. Nyitsɔ kɔsiɖa si va yi ƒe nukpɔkpɔwo yi nye nuŋe kpeda ŋkekenyui ƒe ŋkekea. Nukpɔkpɔwo ƒe ƒuƒoƒo nye 3,000,000 franc akpe 622 250. Kɔsiɖa me ƒe ɖoɖowo etsɔ dzo ɖa míele mi katã miakpem ɖe Biblia me dzroƒe vava ŋuti. Memliɖa kuɖagbe ŋdi míawɔ ŋtitidɔ kple gbedodoɖa eye kuɖagbe fiẽ wokpe dzilawo, ɖeviawo kple ɖevi sɔleme nufialawo be míaƒo nuƒo tso le yi míahe ɖeviawo le Biblia ƒe nufiafia nu ele na mi vevie. Nyitsɔ ɣetrɔ ma mee nye le tia ƒe ŋkeke 19lia wɔwɔ ŋudɔdɔ na tɔgbui ahadzi le lekle le gblekɔme ha gã ƒe gbedoxɔme ale wole mi katã miakpem ɖe eŋuti. Abale yi ke wole nyanya na mi le kpɔm ene, Yerusalem gbedoxɔme hadia gã ele kpali me lɔm nava le woƒe dɔwɔɖoɖo yiwo wɔ be yewoado aitu yewo ɖokui ɖo le gbɔgbɔme kple ŋutilã me. Mawu akplɔ wo agbɔ dedie. Nenema ke nye nyɔnu tagayiwo, jeune femme, wole nusrɔ̃ƒe fifi la le tɔti gã hamenɔƒea me. Kema Mawu anɔ kple wo hã eye woagbɔ dedie. Mɔkpɔkpɔ hadiha ne subɔsubɔa wu nua kema woayi ɖe Tokwe centre. Míawoe bia tso wo si be woanɔ subɔsubɔa me le ŋkekea ƒe nubiatɔ ame siwo ta kema ne subɔsubɔa wu nua woayi kpɔ wo nɔviwo Tokwe centre ƒe ƒe 35 ɖuɖu wɔnawo gbɔ. Míenya be ekunyawo woli. Mía nɔvi Awusi Wonder eva na français gbesɔleme. Mawu xɔ eƒe gbɔgbɔ eye yeƒe ŋudɔdɔ anɔ le tia ƒe ŋkeke 21 dzi le adzidogɔme hamenɔƒea me. Míebia be sɔhe hadiha mianɔ wo ŋuti hena kukɔnuawo wɔwɔ. Míabe hamevie enu yi ta wole wɔ ge le adzidogɔme nye be yebe aƒe me wobe ƒome ƒe me medidi tso adzidogɔme hamenɔƒea gbɔ vɔa ya tia avedzi vana sɔleme kema yebe dzilawo wova kpɔ hamenɔƒea be ne anɔ bɔbɔea vevietɔ eye nye vi ɖeka na nɔa enɔa mete nya le tsɔtsɔm o ta enɔa nye ametsitsiwo dometɔ ɖeka le adzidogɔme ta wobia be yewoawɔ nuwo le adzidogɔme kema míanɔ wo ŋuti. Nenema ke nye aƒenɔ akɔfa tomi yeƒe ɖiɖi kɔnuawo ava me le adzido ade le tia ƒe ŋkeke 21 kple 22 dzi. Míele baba dom na ƒome siwo ke ƒe ame veviwo bua. Tɔgbi Amuzu Dɔsu yenye Mawuli Dɔsu ƒe etɔ kple Dzeha Frida enye dada Epe Samtu enɔ. Woƒe ɖiɖi kɔnuawo wava me le tia ƒe ŋkeke 28 kple 29 dzi le Aheƒe kpakple Kuma aƒe me. Wobia tso ame yiwo nye groupe musical ƒe megbemo kple hamemegãwo si be woa anɔ te le subɔsubɔa ƒe nuwu. Abale yi ke wogblẽ le woƒe nya me ene, ŋɔtsɛ be groupe musical ava mía gbɔ tso nyitsɔ fiɖagbe. Ale eye míede ŋgble le hamekplɔ ha takpekpe mea, emɔ yiwo katã dzie ŋɔtsɛ tɔwo to be yewoava mía gbɔa elabe wole ɖoɖoa wɔm eteƒe didi. Ezi hamekplɔ ha dzi be míalɔ axɔ wo. Kema ne amedzro gbɔna ame gbɔa eye mienye ame tsitsiwo ta míele mɔ kpɔm be enu yiwo katã wotsɔ xɔna amedzro kple nɔnɔme yiwo ke xɔna amedzroa lea mia akpe ɖe mía ŋuti hena wo wɔwɔ. Akpe netɔ mise nya gɔme na me alo? Mise na
enua gɔme kabakaba dzɔ adzi na mi akpe etsɔ yi va yia mía nɔvi afɔnalu Angèle yi ke le messager de la paix eƒe didikɔnuawo va eme le ɖeviwo ƒe akpedaŋkekea ƒe yiyi mea wobia be míaɖe gbeƒã be dzila ɖe sia ɖe na dzra ɖevia ɖo nyuie hafi wòava ŋkeke nyuia ɖuƒe le nyitsɔ kɔsiɖagbe ne ɖevia hã edzra ɖo tso aƒeme nyuia dzidzɔkpɔkpɔ anɔ me eye wòanɔ wo tɔwo dome enyuie. Agbalẽ yiwo ke wole mía gbɔ ametiti hatsotso menɔlawo wa adogo le avedzi le afi le tia ƒe ŋkeke le ti 11 ƒe ŋkeke gbãtɔ dzi winiti kɔya tso avenu ele eƒe ƒe blatɔ̃-vɔ-atɔ̃lia ɖum wokpe hamea katã tike anɔ eŋuti kɔsiɖa yi va yia mea mía nɔviwo akuvi akɔfa Kofi Archil wotso disenu ƒomea me wotɔ ƒe didikɔnuwo va me le aheƒe mí le baba dom na wo dometɔ ɖe sia ɖe. Srɔ̃ɖeɖe gbeƒãɖeɖe míetsɔ dzidzɔ ƒomewo zege kpakple dekutse wotsɔ dzidzɔ manyagblɔ aɖe le gbeƒã ɖem wo viwo yawo ewɔe nam kpakple yawoa eva me ƒe yayra xɔxɔ ɖe srɔ̃ɖeɖe dzi le gbedoxɔ me afi le leti 9 ƒe ŋkeke 5 dzi le ŋdi ga 9 me tututu eya nye gbeƒãɖeɖe gbãtɔ kema ne ame aɖe nya nya aɖe tso ƒome ya ŋuti alo srɔ̃ɖeɖe ya ŋutia woagogo nunɔlawo le yi nyuitɔ me. Mina ne mía eyi dzi kple akpedadawo Yehowa woe nye nye sitsoƒe kple nye mɔ sesẽ o Mawu si ŋu meɖoa ŋu ɖo dɔla nyɔnu aɖe si ke ɖu eƒe dzigbeŋkeke ƒe 50 le kɔsiɖa mea le akpe dam na Mawu kple nyatiyawo yeƒe akpedanue nye franc 50. Mawu le mía ta kpɔm eye wòle ŋuɖoɖo na mí le míaƒe aƒeme ƒe kuxiwo katã me eya ta mí le gbɔgblɔm nɛ be nye Mawu eya ta makafui fofonye ƒe Mawu eya ta madoe ɖe dzi franc 10,000 wotsɔ le akpea dam na Mawu. Ewolia franc 1,500 tsidetaxɔlawo ƒe akpedanue nye franc 10,000 amuzu ƒomea kple vokuyibɔ ƒomea ƒe akpedanu enye franc 30,000 akpedada franc 50 enya aɖeke mekpe ɖe eŋuti o. Akpedada franc 1,000 ewolia franc 2,000 ewolia franc 5,000 ewolia franc 2,000 lɔlɔtɔwo mi de moto ne miatsɔ akpedalawo aɖo Mawu ƒe ŋkume. Yehowa Mawu ŋusẽkatãtɔ akpe be ne wɔ nu dzɔtsuwo na wo dɔlawo eyra amewo kple dɔwɔwɔ ta wotsɔ wolia kple akpedada vɛ edibo ame aɖewo ƒe dzilawo eya ta woyi ŋɔtse yi wɔ didikɔnuwo wɔ akpeda sɔleme egbea wogbɔ kple ƒomea be yewoada akpe na wo Mawu le hamenɔƒea me ewɔ nu vovovo na wo ame aɖewo ya eɖewo tso ku me eye woɖe gbeƒã ekua le danyi kple lome be ameawo tsi agame womagate ŋu kpɔ wo vɔa wo Mawu gbagbe yi ke lé ame ƒe agbe ɖe tea ena be wole gbɔgblɔm na wo be yewonya wo Mawu kema yewoasubɔ wo Mawu
mi le yawo katã sema ele edɔ wɔm ɖe mía dzi be míasubɔ wo le nyateƒe kple gbɔgbɔ me be Mawu eli eye wò aƒe me yi ke míevana le gbedoxɔ me le fii la agawɔ ɖokuiwo aɖe ɖokuiwo fia mí tɔxɛ mí ma dzo le gbɔ o mí ma aɖe asi o mí ma gbɔdzɔ eye kuvia ma lé mí o elabena wòe nye Mawu wòe tɔ naname yiwo ke vɔna wo nyateƒe tɔe akpe na wo be eɖe nukunu yawo fia mí be míagatsi ɖe dzi yra wo dɔla yawo mí wɔ ɖeka kple wo le akpe dam na wo be míabe subɔsubɔ wòazu veve lelele adze nu o eye nu yiwo katã le eme va ma nakpe ɖe mía ŋuti míadze aye míanɔ ŋudzɔ le ɣeyiɣiwo me bena eku neto mía ta gbegblẽ neto mía ta ne míazu ekpe gbagbewo le wò aƒe me asubɔ wo ado ɖe dzi le mía ɖe la kple míaƒe avule la Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me mí bia wo siawo katã le amen. Agbalẽ aɖewo li míele xexlẽ ge ne subɔsubɔa yina nowo ge akpe. Mía yedzi kple hadzihawo Bibla habɔbɔ kple sɔhɛ woadzi ha ɖe wo nɔ yome. Bibla habɔbɔ kple sɔhɛ.
gbãtɔ le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ me, tabla vevɔ atɔ̃lia, tabla nevɔ atɔ̃lia, tokpukpui gbãtɔ va se ɖe 15 dzi. Eye mawunya evelia le Paulo ƒe agbalẽ si woŋlɔ na Romatɔwo me, Romatɔwo ta 11, kpukpui gbãtɔ kple evelia kple tokpukpui blavevɔ 9 va se ɖe blatɔ̃vɔ evelia dzi. Mele exlẽm le gɔmeɖeɖe xoxoa me. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ tabla nevɔ atɔ̃lia, tokpukpui gbãtɔ va se ɖe 15 dzi. Ke Yosef megate ŋu zi eɖokui dzi abe ale si wowɔ va se ɖe fifi esime amewo le egbɔ la ene o. Eye wogblɔ bena, ame sia ame nado go le gbɔnye. Eye ame aɖeke menɔ Yosef gbɔ hafi wòɖe eɖokui fia nɔviawo o. Tete wogba avi doo, ale bena Egiptetɔwo kple Farao ƒometɔwo hã se. Eye Yosef gblɔ na nɔviawo bena, nyee nye Yosef, fofonye gale agbea. Ke nɔviawo lulu le eƒe ŋkume, eye womete ŋu ɖo nya ɖeke ŋu nɛ o. Eye Yosef gblɔ na nɔviawo bena, mite ɖe ŋunye dzro. Esi wote ɖe eŋu la, egblɔ bena, nyee nye mia fofo, mia nɔvi Yosef si mietsɔ dzra ɖe Egipte la. Migana wòazu nuxaxa na mi o. Eye megave mi be mietsɔm ƒle ɖe afi sia o. Elabena Mawoe dɔm ɖe mia ŋgɔ bene maɖe miaƒe agbe. Ƒe 2 nye esi dɔwuame le anyigba dzi, eye wogasusɔ ƒe 5 siwo me womaŋlɔ nu eye womaŋe nu o. Ke Mawu dɔm ɖe mia ŋgɔ bena mia ŋutɔwo kple mia viwo miatsi agbe, eye ame geɖewo nakpɔ ɖeɖe. Menye miawoe dɔm ɖe afi sia o, ke boŋ Mawoe, eye wòtsɔm wɔ aɖaŋuɖela vevi na Farao, eye wòɖom amegãe ɖe eƒe aƒe dzi kple dziɖulae ɖe Egiptenyigba blibo la katã dzi. Eya ta netsɔ ne miayi fofonye gbɔ, eye miagblɔ nɛ bena, ale viwò Yosef gblɔ esi, Mawu ɖom amegãe ɖe Egiptenyigba blibo la katã dzi. Va gbɔnye, megahe ɖe megbe o, eye nanɔ Gozen nyigba dzi, ate ɖe ŋunye, wò ŋutɔ, viwò ŋutsuwo kple wò tɔgbuiyɔviwo, wò alẽwo kple nyiwo kpakple nu siwo katã le asiwò. Makpɔ dziwò le afi ma, elabena esusɔ ƒe 5 dɔwuame naganɔ anyi, bena hiã nagatu wò ŋutɔ, viwò kple aƒewòmetɔwo katã o. Mia ŋutɔwo kple nɔvinye Benyamin hã miekpɔ kple miaƒe ŋkuwo bena nye ŋutɔe ƒo nu kpli mi. Migblɔ bubu si katã mekpɔ le Egiptenyigba dzi kple nu siwo katã miekpɔ la fia fofonye, eye netsɔ miakplɔ fofonye ava afi siae. Emegbe la, ekpla asi kɔ na Benyamin, eye wòfa avi. Eye Benyamin hã fa avi ɖe eƒe kɔ dzi. Eyome eɖuɖɔ nu na nɔviawo katã, eye wòfa avi ɖe woƒe kɔ dzi. Emegbe la, nɔviawo hã ƒo nu kplii. Amen. Romatɔwo ta 11 tokpukpui gbãtɔ, evelia kple tokpukpui blavevɔ 9.
va se ɖe blatɔ̃vɔ evelia dzi. Azɔ mele gbɔgblɔm be alo ɖe Mawu gbe eƒe dukɔ la mahã gbeɖe, elabena nye hã Israeltɔ menye to Abraham ƒome kple Benyamin to la me. Mawu megbe eƒe dukɔ si wònya ɖi la o, alo mienya nya si woŋlɔ na la gblɔ le Elia ŋɔli esime wòle tsitre le Mawu ƒe ŋkume eye wòtsɔ Israel nu la wòbena. Elabena Mawu ƒe amenuveve nunanawo kple yɔyɔ megave nɛ o, elabena ale si miawo hã mieɖo to Mawu tsã o, ke azɔ wokpɔ nublanui na mi le ame siwo ƒe tosese ŋuti la. Nenema ke woawo hã womeɖo to fifia o le nublanuikpɔkpɔ si wokpɔna mi la ŋuti, bene woakpɔ nublanui na woawo hã, elabena Mawu tu nu na amewo katã, nu ɖe tomaɖomaɖo me, bene woakpɔ nublanui na amewo katã. Amen. Mina míaxɔe ɖe dzi kple ha 390 390 kpukpui gbãtɔ evelia kple enelia.
Miabe mawunya etɔlia ele nyanyui la ba le si Mateo ŋlɔ ne la me tawi atɔlia yeƒe kpukpu ewolia va se ɖe blavevɔ enyilia dzi me. Le gɔmeɖeɖe ya me be Yesu yɔ ameha la va ɖokui gbɔ hegblɔ na wo be miɖo to ne miase nu gɔme, menye nu sia nu si yina ɖe ame ƒe nu me lae ƒoa ɖi ame o, ke boŋ nu si doa go tso ame nu lae ƒoa ɖi ame. Tete nusrɔ̃lawo va gbɔ hegblɔ nɛ be enya be si Farisitɔwo se nya si negblɔ la eɖia wo nua. Yesu ɖo ŋu na wo be ati si ati si tɔnye medo o la woahoe ɖa. Miɖe asi le wo ŋkuagbatɔwo nye gale ŋkuagbatɔwo kplɔm. Ne ŋkuagbatɔ le ŋkuagbatɔ kplɔm la, edome ko wo kple eve la katã woage adze. Petro gblɔ nɛ be ɖe lododo sia gɔme na mí. Yesu gblɔ na wo be ke miawo hã ame masenu gɔmewo mieganye kokokoa, ɖe mienye be nu sia nu si ge ɖe ame ƒe nu me la yina ɖe eƒe dɔme eye woɖenɛ le nugodo oa. Ke nu siwo doa go tso ame nu la tso ame ƒe dzime eye woawoe ƒoa ɖi ame. Elabe ame ƒe dzime susu vɔ̃ɖi, amewuwu, ahasiwɔwɔ, matrewɔwɔ fififi, aʋatso ɖaseɖiɖi, enya vɔ̃ gbɔgblɔ ɖe ame ŋu doa go tsona. Nu siawoe ƒoa ɖi ame. Ke ne womeklɔ asi hafi ɖu nuwo la, eya meƒoa ɖi ame o. Yesu dzo le teƒe ma yi ɖe Tiro kple Sido nutowo me. Kana nyɔnu aɖe si tso nuto mawo me la va gbɔ kple ɣli be nye aƒetɔ David, kpɔ nublanui nam. Vinye nyɔnuvi le fu kpem ŋɔdzitɔe tso gbɔgbɔ vɔ̃ si me. Ke Yesu mede nu me nɛ o. Ebe nusrɔ̃lawo ete ɖe ŋu ɖe kuku nɛ gblɔ be edo mɔe ne wòayi elabe ele ɣli dom akpa le mía yome. Yesu ɖo ŋu be alẽ siwo bu le Israel ƒe me la gbɔ ko wodɔm ɖo ɖa. Ke nyɔnua va dze klo ɖe eƒe akɔnu gblɔ nɛ be aƒetɔ kpe ɖe ŋunye. Yesu gblɔ nɛ be menyo be woatsɔ ɖeviwo ƒe nuɖuɖu aƒu gbe na avuwo. Nyɔnua ɖo ŋu be nyateƒe aƒetɔ ele nenema ba gake avuwo hã ɖu abolo wuwli siwo ɖuɖuna ɖe anyi tso ƒe aƒetɔ ƒe kplɔ̃ dzi ɖe. Yesu se, esi Yesu se la, egblɔ nɛ be o aƒenɔ wo xɔse tri akɔlo, nu si dim nèle la neva me na o. Evia nyɔnuvi la ƒe lãme sẽ enumake. Amen. Xɔ aƒetɔ si
venu la dit c'est lɔlɔtɔwo esi wozu be nu si ke tsona gota gena ɖe mía me meƒoa ɖi mí o eye boŋ nu yi ke doa go le mía me eye ƒoa ɖi mí ta la ele nam be maxɔ aƒetɔ si ke venu nye la dzi se. Yesu le nu fiam míaƒe nusrɔ̃lawo be woagakplɔ agbalẽfialawo kple farisitɔwo ɖo elabena wodzina be yewoaɖe yewo ɖokui fia le amewo ƒe ŋkume be yewo le kɔkɔe yewo le dzadzɛ. Woɖe fia hã eɖi ɖeke mele yewo ŋuti o to asi kɔklɔ edi me. Vevietɔ no gbɔtɔ asi me alo wowɔ gododo tɔxɛ aɖe kple ame yiwo ke woyɔna wonye trɔ̃subɔlawoa woklɔna asi vevie ɣema yiwo me eye wotsɔ ɖena wo ɖokui be yewo nye ame kɔkɔe kple amedzrowo. Yesu be ɖe enu yi ke toa gota egɔme nye be menye asi kɔ nema kple anɔ ɖokuiwo wɔm le ŋkpeŋkpe le dzɔdzɔe eye nana be ame le dzɔdzɔ ɔnu yiwo katã tona ame dzi me eye tsitre ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ŋutia eye wo katã nye susu vɔ̃ ɖeɖe enu gbegblẽwo wɔwɔ enu ɖakawo wɔwɔ woawoe ƒo aɖia me kema nu yiwo katã xea mɔ na ame be woanɔ kɔkɔea Yesu yɔ wo ƒe ŋkɔwo le afii be yeatsɔ aɖe fia yebe nusrɔ̃lawo be agbalẽfialawo kple farisitɔwo agota nuwɔwɔ adoration de façade eye ko wɔ mo le eye Yesu gblɔ nya ya vɔ enya be enya ɖewo gbɔ eye wova gblẽ nɛ hã be ɖiawo nu wole susu ɖem xoxo be yewoaɖe ebe agbe ɖa elabena mi melɔ̃a nyateƒea ne fi ke wogblẽ na mi lea eye dzɔa dzi na mi be miayi vɔ ya le nyateƒea gblɔm ta ebe nu mele dzidzɔ dom na wo wole susu wɔgbe be woaɖe ebe agbe ɖa abe Mawu vi enea nye ko dzo yi ɖe Tiro kple Sidon nutowo me fi yiwo ke didi tso Galilea gbɔ abe kpetidome blaasiekɛ-vɔ-atɔ̃ kple blatɔ̃-vɔ-atɔ̃ ene eye wòyi fi ma eye dogo Kana nyɔnu aɖe nyɔnua le haxomeawo yɔna fi ma wo be trɔ̃subɔlawo be Galilea eye woagblɔ be egadidi tso Galilea ŋutɔ hã gbɔa kema viviti me nye fi ma ya ŋutɔ zɔ va nyɔnua eyɔ Yesu be David vi efia be ese ebe nya kpɔ ese ŋkɔ kpɔ eye wòte ɖe ŋuti be ne kpɔ nublanui na ye elabe yevi le fu kpem ŋɔdzitɔe ele veve sem le dɔléle aɖe si me lɔlɔ̃tɔwo Yesu zikpui abe mese nyawo ene nu ka ya ɖeɖi la te nyɔnua ŋue eɖo to nu ka ta Yesu ɖo to enya be enu yi gbɔna dzɔdzɔgea yebe nusrɔ̃lawo la kpɔ eteƒe edi be no ƒo nu ne yease woƒe ɖoƒe yi ke woɖo fi yi woɖo le gɔmesese yi ke wotsɔna na ame bubuwo ekplɔ wo ɖo kafi yi fi ma nusrɔ̃lawo kplɔe ɖo enya le wo gbɔ be wobuna ame mawo be wonye ame makɔmakɔ wonye trɔ̃subɔla wonye ame yiwo ke wɔ ŋuti mekɔ ta eɖe asi le eŋuti be woawo ne ƒo nu ne yease lɔlɔ̃tɔwo un exercice pour les disciples de Jésus ita nyɔnua ya gale ebe ɣlia do va te ɖe ŋuti bo aƒetɔ gblɔ nya ɖe na nyɔnu ya Kanatɔ ma avɔvuvu nyɔnu ma busu nyɔnu ya ne wòadzo le mía gbɔ elabe ele ɣli dom le mía yome akpa ewɔ ŋuɖoɖo na ebe nusrɔ̃lawo be womedɔ yi be yi ne va ame bubuwo gbɔ va Israel va le bubuwo gbɔ yi va egɔme be Israel ƒome dukɔ tiatia Abraham be ƒome gbɔ wodɔ yi va abale yi wo le yi kpɔm ene mawunya ya sɔ kple mawunya yi ke Yesu ebia wo be ame ka amewo gblɔna be menye kema le Israel be nukpɔkpɔ nua wobe Eliya gbɔna vava ge yi koe le susu me na wole nua kpɔm
kple efli ma bena be Israel le bubuwo gbɔ ye ame ya Yesu ava abe nyagblɔɖila bubuwo ene. Enu yi le tame na wo ye wogblɔe ma eye Yesu ŋutɔ trɔ le gbɔgblɔm na wo be wo ŋutɔ nya nyuie ɖe, mia ŋutɔ mi nya nyuie ɖe be womedɔm ɖe ame bubuwo gbɔ, Israel le bubuwo gbɔ ko wonyo. Vɔ Yesu le nya ya gblɔm na eƒe nusrɔ̃lawoa. Nyɔnua ese kema etsɔ toɖoɖo kple ɖokuibɔbɔ hafi le biabia wɔm eye yiƒe gbedodoɖa nye kutrikuku kple ʋiʋli le Mawu ƒe nya me, le Mawu ƒe gododo Mawu me. Yesu nyɔnua le ɣli dom meɖo nya ɖeke ŋuti nɛ o. Ewɔ exercice na nusrɔ̃lawo be woaƒo nu ne yease elabe nu yi wonya kple fli yi me wolea ye woƒo nu. Fifia eɖo nya ŋuti menye na nyɔnua vɔ eɖoe na nusrɔ̃lawo vɔa enya ma ke le yiyim na nyɔnua. Ale nyɔnua se gɔme eye wogblɔ be yewo nenye be womedɔ wo ɖe Israel le bubuwo gbɔ ɖeɖe ko wodɔ wo ɖo ɖe nye ŋutɔ ma ƒo nu ne nase ye ta eva dze klo zɔ eye yibe nɔnɔme ya kpe ɖe ŋuti be tsɔ nya kpe be aƒetɔ ne kpɔ nublanui na ye, ne kpɔ nublanui na ye. Enya gbãtɔ me ɖe dzi le ƒo nɛ o. Enya velie nye na eya azɔa ne se gɔme be avunɔ ye wònye, evia nye avuvia be womedɔ yi ɖe ame mawo gbɔ, womate tsɔ nuɖuɖu na ame alo aƒetɔ alo amewo gbɔa ye woava tsɔe na avu. Me dzesi ame aɖewoa wodana lã tsɔ dana na wobe avuwo kema wobe womate tsɔ nuɖuɖu ma tsɔ na avuviwo ta se me be mia kple viwoa avu ye mienye. Nyɔnua be yewo be avu nyenye ya ɖe yewo megbe vɔa na avuviwo lia yewo kplɔ avunɔ ɖo va ekplɔ ŋutia na ame ŋutɔtɔwo ɖu nua vɔa avuviwo dza wokpɔna yiwo ke ɖuɖu. Lɔlɔ̃tɔwo gbɔgbɔme nya deto yi ke Yesu di be agblɔe nye be xɔxɔ la tso Israel va eye Mawu to Abraham di wɔ nubabla kple Israel dukɔ ye nye ame ŋutɔtɔwo ye nye ɖeviwo tɔ. Vɔ ame yiwo ke woawo yɔna be avuviwoa ye ame yiwo ke nye trɔ̃subɔla dukɔwo. Nyɔnua dzesi be ye nye trɔ̃subɔla dukɔ vɔa le yi be afɔɖeɖe ye be xɔse kple ye be ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nu yi gɔme yi sea yetsã yi te va ɖeviwo be zikpuia gbɔ. Ale Yesu kpɔe ye wòkpɔe be wo xɔsea elolo wò nuwɔna deto eye wò nuwɔna me goglo. Xɔse ya womele kpɔm le agbalẽfialawo kple Farisitɔwo gbɔ, ame yiwo ke be awu amea elabe ele nyateƒe gblɔm na woa eye wòdzo le wo gbɔ, mekpɔ xɔse ya le wo gbɔ vɔa viviti me ƒe anyigba ma Tiro kple Sidon nuto me Galilea be tame ɖa fi wotɔ kpɔdo be nu nyui ɖeke ɖe mate ŋu tso Galilea fi ma wòva kpɔ nyateƒea ɖe. Lɔlɔ̃tɔwo nu yi ke míasrɔ̃ le nya me nye be ɖeɖekpɔkpɔa menye ƒomenya o, menye etɔnye kple enɔnyewo nye kristotɔ ta ŋtse menye kristotɔ abe míaƒe confirmatio nusɔsrɔ̃a eɖe ne nu ke wɔa mi kristotɔwoe menye si mía kple kristotɔ míebɔ aha alo kristotɔ di mí ta mía mi zu kristotɔ. Wò ŋutɔe la se Mawu be nya agbexɔxɔ nya wò ŋutɔe la se aɖe asi le ɖokuiwo ŋuti eye nàtsɔ nɔƒe gbãtɔ nɛ eye Kristo la wɔ be azu agbemavɔ domenyi la. Lɔlɔ̃tɔwo esi wònye be mese Mawu ƒe nubabla kple eƒe dukɔ tiatia gɔme ta ele nam be maxɔ aƒetɔ si ke vea nunye dzi se. Kɔsiɖa yi va yi gbea woƒo nu na mi ku ɖe Yosef ƒe ŋutinya dzi ŋuti. Yosefa evi 11 wònye na Yakob eye etɔa ƒe viwo kpãkpã ye dzre wotsɔe dzra na ame bubuwo eye wodzra wobe yewoakpɔ nu yi ke yeƒe edrɔ̃wo ava zu ɖa eye wodzrae na ame yiwo nye asitsalawo ye wokplɔe yi ɖe Potifa aƒe me
enuwo dzɔ le fi ma ye va wɔe be eva yi ɖe gaxɔ me vɔ Mawu ƒe nunana ya ele eme eye ame aɖeke mate xɔe le si wa egaɖe fia le gaxɔa me eye woɖo ŋku edzi gayime ke Pharaon va ku drɔ̃a be wòaɖe drɔ̃a gɔme yi wòɖe drɔ̃a gɔmea eɖe to na Pharaon ale gbegbe be Pharaon tsɔe tsɔ ɖo yeƒe dudɔnunɔla gbãtɔ lɔlɔ̃tɔwo gama me tututu ye dɔto le anyigba dzi ye wòle na nɔviawo be eƒe blaeve-vɔ-ve megbe 22 ans après woava nuɖuɖu dziƒe le Égypte nyigba dzi woawo megakpɔe dzesi o vɔ ya kpɔwo dzesi ye wònya amewo dogo ye wòwɔ avi ye wòɖe eɖokui fia wo be ye nye Yosef enu yi gɔme wɔwo mese o ɖe ye nye be Mawu ɖe wòdɔ yi ɖe ŋgɔ be yava ʋli wo ta ana wo nuɖuɖu egbe gayime ke wotsɔ yi tsɔ le edoa me dem gayime ke woɖe yi dogo tsɔ dzra na amewo gayime ke wole tsitre tim ɖe ye ŋuti gama me ƒe 17 le esi eye ƒe 22 megbea eva ɖo ƒe 39 yina ɖe ƒe 40 mea womegakpɔ yi dzesi oa enu mawo katã wɔm wolea ɖewo le Mawu ƒe ɖoɖo dzi wɔm be gbe ava nɔ fi be yeakpɔ wobe agbeta ŋutsu ɖe gblɔ nam be ne ye yeatsɔ kpatsa aɖe ta nɔ ɖekaɖeka enɔa vevi kple etɔ veviwo yiwo ke dzrea yewo va le ŋkume nɛ ye wòle gbɔgblɔ nɔ be ya yi se gɔme be Mawu ye dɔ yi ɖe wo ŋgɔ be yeanɔ fi be yeakpe ɖe wo ŋuti le ɣeyiɣi sesẽwo me nɔvinye nu ka gɔme woane sena le wo vevesese kple hlẽɖeɖe ƒe ɣeyiɣiwo me eye eɖe fia be ese nua gɔme eɖe fia be Mawu be nubabla yi ke wòwɔ kple Abraham Isaac kple fofoa Yakoba ese gɔme yi ta ekplɔ wo be no kplɔ yitɔ vɛ no kplɔ Benyamin vɛ eye eɖuɖɔ nu na wo ekpla asi kɔ na wo nu yiwo míasrɔ̃ le Mawu nya me nye be Mawu ɖe enana be yebe tameɖoɖo vana eme na ame siwo ke vɔnɛa evana ame godoo enuwo katã ti hea nyui vɛ na ame siwo lɔ̃a Mawu la Romatɔwo ta 8 be kpukpu la bevɔ 8 egblɔe nye be ametsitsiwo dometɔ gbãtɔ Saint Augustin egblɔe be Dieu trace une ligne droite par des courbes brisées kema emɔ yi Mawu to na wa be nato dzia edzi ko nato agbetɔ ya mate ŋu agble mɔ ma dzi na o vɔ anɔ eɖokui ɖem fia o eye ne lɔ̃na Mawu nyateƒea nu katã tim ahe nyui vɛ na o gbegble te dzɔ va Mawu la tome ahe nyui vɛ na o enu velia nye tsɔtsɔke ƒe ŋusẽ tsɔtsɔke ƒe ŋusẽ la force du pardon eto amegbetɔ be nugɔmesese yi nu yi tsã nɔviawo yiwo ke va le ŋkume ne yi wòzu amegã le wo ŋkumea mebia ɖokui nye se be ŋkume kawo ya nɔ wɔwɔ le fi ma ŋkume kawo ya nɔ wɔwɔ mo woade ta toa alo akɔ ŋkume dzi anɔ ebe ŋkume kpɔma alo atrɔ nɔ akpa ɖeka kpɔma ita enu mawɔmawɔwo mewɔna o enu gbegble kple enu ɖaka wo mewɔna o ne mi le aƒe mea nu ɖewo lia wo mewɔna o nɔviawo yiwo ke va le ŋkume nea etsɔ ke wo ye wòkpla asi kɔ na wo bena woava woanɔ Gosem yitɔ kple yinɔ hã anɔ fi ma ne Mawu ƒe gbɔgbɔ mele Yosef me wa mate tsɔ ke nenema gbɔgbɔ Mawu ƒe gbɔgbɔ ye kpena ɖe ame ŋuti be wotsɔ kena eye wolena vu France dukɔa ƒe kplɔla Emmanuel Macron ye gblɔ le 2009 ƒe akpe 2 kple 19 me le Kigali be seuls ceux qui ont parcouru la nuit avec nous peuvent nous faire le don de leur pardon ame yiwo ke zɔ viviti me kple mía woawoe atem awɔ ana mi tsɔtsɔke gadzoha ɖe be ɖe awo viviti me mi le lo baba ekpo le mɔdzi ve le mɔdzi nye menya o awo viviti me mi le lo baba viviti me mi le zɔzɔm nu yi ke etsɔ la hevea mele nyanya na mi o
edze be míawɔ blewu ne kpɔ nɔviwoa nakpɔ Mawu le me be viviti me míele ye ta ame yiwo zɔ viviti me kpɔa woawoe no va kekeli mea woanya nu yi ke wɔm Mawu le ye ta Emmanuel Macron be ne amewo nɔ anyi va yi yiwo me dzesi be France be dɔ ebe wɔƒe ele génocide me o ɖe ya yi dzesi be yewo dze agɔ le génocide me woatsɔ ke yi la vraie réconciliation enu yi ke nye avulele nyateƒetɔa ye nye gɔmeɖokpe na míabe ƒome míabe srɔ̃ɖegbe kple míaƒe hame kple míaƒe dukɔmegbe enu yi le dzɔdzɔmegbe nye be míalé fu mía nɔewo keŋ vɔ míava nɔ anyi ne mí nɔ anyi oa míanɔ wɔwɔm abe ɖe mí melé fu mía nɔewo ene eye míanɔ gbɔgbɔ kɔkɔe be ha dzim anɔ nuɖuɖu kɔkɔe xɔm anɔ ha dodoewo dzi vɔ mí se lé fu mía nɔewo awɔ edze be Joseph ƒe ŋutinya na fia mí be míatsɔ ke mía nɔewo nyateƒe enu yi nana nɔviwo nye be natsɔ ke tso dzivava me megalé nɔviwo ɖe dɔme o ne lé na nɔviwo ɖe dɔmea Mawu la ɖe fia gbe ɖeka gbe be menyo be nàlé ame ɖe dɔme enu yi ke Joseph ɖe fia wo ma be yemelé wo ɖe dɔme yana nɔƒe nyuiwo be woanɔ Gosem ne dzidzɔ kple ŋusẽ nanɔ wo me exɔ wo ɖe agbe nyateƒe ebia tso si be woatrɔ va vɔ etsɔ nɔƒe gbãtɔ na Mawu be Mawue ɖoe ɖe fi be yeatrɔ va lɔlɔ̃tɔwo esi wòzu be Mawua dɔmenyo ƒe Mawu wònye ta eye wòwɔna dɔmenyoa ɖo ɖe agbɔnye ta ele nam be maxɔ ame si ke ve nunya dzi se apostolo Paulo be ɖe Israel dukɔa Mawu megbe o etia ame aɖewo le dukɔa me be woabe dzime ne sẽ eye dzime asẽ na woa ye ta nyanyuia kaka ɖo ne Israel tɔwo kekeŋ xɔ nyanyuia ɖeke ma kpɔtɔ va na míame yiwo katã ne le fiyawo gbe vɔ yi ke woabe dzime sẽ ta nyanyuia va na mía nenema ke míawo hã míabe dzime sesẽ awɔe be kekeli na anɔ wo dzi ke ma menye edu ɖe me tsotso kple ekɔta ɖe me tsotso kple ƒome ɖe me tsotso nana be ame nakpɔ ɖeɖe o vɔ ne wò ŋutɔ nyanyuia be kekeli klẽ na woa nuvɔwɔla yi ke ne nyo edzesi ɖokuiwo ne va ebe ŋkumea Mawu atsɔ ke o Mawu dzina be yeaɖe ebe ŋkɔ ɖe go fia to mɔ vovovo nu ye ta nyanyuia gblɔ be ame ɖewo tɔ va na ŋdi me ame ɖewo ga 10 ame ɖewo ga 20 ame aɖewoa ga 3 ame ɖewo ŋutɔ hã ga 3 eye ame nuvevea dzɔna ɖe wo dzi ne mí se gɔme le gea míawo míagblɔ abe Paulo nene be Mawu ƒe kesinɔnuwo kple nunya kple sidzedze me goglolo le yi ke Mawu wɔna kaka ɖena amea ame ɖeke mate se gɔme kpɔ gbe ɖe o ɖeko míawo míanɔ subɔm anɔ dom ɖe dzi ye ta ele na mí be míalé ɖe mía nɔewo ŋuti la communion fraternelle Mawu wɔ amenuveve na mí ta wòtsa wɔ amenuveve ne nɔviwo wòtsa tsɔ ke nɔviwo eye Mawu ƒe gbɔgbɔ ne dza ɖe mía dzi ne mí di be gbɔgbɔ kɔkɔe ne nɔ mía me eye míazu yeƒe gbedoxɔ eye míazu yeƒe kpe gbagbewoa míatsɔ ke eye yeƒe amenuveve azu nukpɔ kple ŋku le míaƒe agbe me neva me na mí evia Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me amen. Gbãtɔ kple velia míadzi kema mie le dzi yi ge kple Mawu tsi de ta yayra ƒe aŋufafa ne dza lɔlɔ̃ ŋugbedodoe
eye nyuietɔ ne va tso ɖela ko gbɔ le dzi yayra ŋu fafa míehiã wo vevie ŋutɔ me nuveve ŋu dza na mí ɖela ahũa ne dzadzro ama be kpokpo gbãtɔ kple evelia le tsitrenu kema tsideta xɔlawo kple ɖasefowo wa ava. Bɔsubɔladzi kple mawutsideta lɔlɔ̃tɔwo esime míaƒetɔ kple xɔla Yesu Kristo gblẽ xexe sia me ɖi be ne yeagatrɔ ayi fofoa gbɔ le dziƒo la, egblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo bena wotsɔ ŋusẽ katã si le dziƒo kple anyigba dzi la de asi nam. Miheyi ɖawɔ dukɔwo katã ne woanye nusrɔ̃lawo. Miade mawutsita na wo ɖe Fofo la, Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Miafia wo bena woawɔ nu siwo katã meɖo na mi la. Ame si ke xɔe se eye wode mawutsita nɛ la, woaxɔe ɖe agbe. Eye kpɔ ɖa, nye la meli kpli mi ŋkekeawo katã va se ɖe xexea me ƒe nuwuwu. Le ɖoɖo kple ŋugbedodo sia nu, míade mawutsita na ɖevi siawo hã be ne woazu Yesu Kristo tɔwo aɖo Mawu ƒe amenuveve nubabla me eye woazu agbe mavɔgomekpɔlawo. Míele esia wɔm dzideƒotɔe le Yesu ƒe nya nu esi wogblɔ be mina ɖeviwo nava gbɔnye eye migaxe mɔ na wo o, elabena neneme wotɔ nye mawufiaɖuƒe la. Vavã mele gblɔm na mi bena ame si ke mexɔa mawufiaɖuƒe la abe ɖevi ene o la, mele me yi ge o. Evɔ la, dɔ kɔkɔe wònye na ɖeviawo ƒe dzilawo be woanyi wo eye woahe wo nyuie le Mawu vɔvɔ̃ me abe kristotɔviwo ene.
ele be woatsɔ agbe kɔkɔenɔnɔ nuxlɔ̃amenya vevie kple gbedodoɖa vavã akplɔ wo ayi ɖe agbemavɔmɔ la dzi eye woaɖe nu ɖiaɖia kple kpɔɖenu vɔ̃wo katã ɖa le wo gbɔ ale si ke woate ŋui. Nenema ke wole na mi ɖasefowo be miado gbe ɖa ɖe ɖevi siawo ta eye miakpe ɖe wo dzilawo ŋuti aŋkɔaɖitɔe be woahe wo nyuie abe mawuviwo ene. Mixlɔ nuwo ɖa be woanɔ agbe na woƒe xɔ la le eƒe nya la nu bena woasu agbemavɔ la dzi. Mia Mawu nakpe ɖe mia ŋu to míaƒe Aƒetɔ Yesu Kristo dzi. Le esia nu mi ɖe mɔ míawɔ ɖeka atsɔ ɖevi siawo ade asi na mía Mawu kple mía xɔ la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la eye míado gbe ɖa. Mina míado gbe ɖa. Mía Mawu Fofo nublanuikpɔla, míele yɔm ɖe ɖevi siawo ŋuti le woƒe mawutsidetaɣi sia me. Na wo dɔme natrɔ ɖe wo ŋu, xɔ wo ɖe wo dukɔ la me eye abe gli sesẽ ziɔɖenuawo ene la, le abe wo dukɔmeviwo hã ene le wo nya la nu be ame siwo ɖo adzi le ŋunye la, wo Yehowa Mawu gbagbe la nu le abe Zion to si meʋãna o eye woli tegbe la ene. To ƒo xlã Yerusalem va kpe eye Yehowa ƒo xlã eƒe dukɔ va kpe tso fifia yi se ɖe mavɔ me. Amen. Azɔ mina míase míaƒe xɔse si me míade mawutsita na ɖevi siawo ɖo eye miaɖo biabia siawo nu nam le Mawu kple Kristotɔ siawo ŋkume. Miexɔ Mawu si nye tɔ ŋusẽ katãtɔ si wɔ dzi kple anyigba dzi sia. Miexɔ Yesu Kristo Mawu ƒe tenuvi si nye mía Aƒetɔ la dzi se. Ame si ƒe fu wofɔ tso Gbɔgbɔ Kɔkɔe me eye Maria ɖetugbi la dzii. Ame si kpe fu le Pontio Pilato te eye wohee ɖe ati ŋu eye wòku eye woɖii. Ame si tsyɔ ƒe eye wogafɔ tso ame kukuwo dome le keke 3 gbe eye woyi dziƒo eye wonɔ Mawu etɔ ŋusẽ katãtɔ ƒe nuɖusi me. Afi ma wòagatso ava adrɔ̃ ʋɔnu ame gbagbe kple ame kukuwo mahã. Miexɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe dzi se. Kristo ha ame kɔkɔe ɖeka si nye ame kɔkɔe ƒe ƒomedodo, nuvɔ keke, ŋutilã ƒe tsitretsitsi kple agbemavɔ la se mahã. Ne mieka ɖe nu siawo dzi vevie la, ekema mi ɖom nam be míexɔe se. Miegbe Abosam kple eƒe dɔwɔwo katã kple xexe sia me ƒe kɔnuwɔwɔ vlowo, eƒe atsyɔ̃ɖoɖo, eƒe ŋubiabia kple ŋutilã ƒe nudzroame vɔ̃wo bena miagadze wo yome ale womagakplɔ mi ayi ɖe wo mewo mahã. Ne esia nye miaƒe didi vevie la, ekema mi ɖom nam be miegbe wo katã. Migbe wo kpata. Miawɔ Mawu Fofo la Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe lɔlɔ̃nu pɛpɛpɛ eye miazɔ le eƒe seawo nu le miaƒe agbenɔɣi katã mea. Ne le nenema la ke nua miaɖo be miawɔ nenema. Miawɔ nenema. Eye Mawu akpe ɖe mia ŋuti. Mianti. Mielɔ̃ bena woade mawutsita na ɖevi siawo ɖe xɔse sia dzi eye mianyi wo le Mawu vɔvɔ mea, ekema mi ɖom be mielɔ̃. Mielɔ̃.
Jato, Joyce, Matisse, Venouye. Manasseh, Lydia. Ok. Me demande si tu as un élément fofo là. Villa. Bakle, bon, quand la fin comme. Amen. Jato, Luc, Emouna et Honam. Mais demain, si tu as normalement fofo là, Villa, le bon quand la fin comme. Amen. Maou sekatanto mi apeto Yesu Christo fofo si to amenveve yomi fún le mauti deta kokwe la me la na dom se mi te pe gbo kokwe la me yide agbemavo la me nti fafa na no anyi kple mi amen. Mina nya dugbeda. Maou fofo amenuvela. Nyele akpedana obena ne xɔɖevisia wo de wo amenuveve nubabla me e ne wɔwo mia xɔla Yesu Kristo ƒe hametɔwo to Mawu si de ta kɔkɔe me bena woanye viwo kple wo fiaɖuƒe la me domenyilawo kpe ɖe wo ŋuti. Evevetɔ dzilawo kple ɖasefo ŋuti bena woahe wo nyuie le wo mɔvɔvɔ me eye nave wo nu hã be woava ɖo to wo eye woaɖo ŋku nubabla kɔkɔe sia dzi ava ʋu eme eye woanɔ agbe na wo le xɔse vavã me va se ɖe nuwo na woakpɔ agbe mavɔ la le xexe sia me to mía xɔla Yesu Kristo me. Amen. Mia yedi kple nunana, miatsɔ miabe nunanawo vɛ le dzidzɔ gã aɖe me. Miawɔ nunana ve le tsotso ɖeka me. Kɔsiɖanu kple gbedoxɔnu, xɔseʋu anɔ miakplɔm. Le ŋkɔa, aɖakawo mea, miatsɔ kɔsiɖanu da ɖe me eye le kusiawo mea, miatsɔ gbedoxɔnu da ɖe me. Megbedomea, agbagbãtɔ gbedoxɔnu, agbagbãtɔ kɔsiɖanu taflatse eye gbedoxɔnu anɔ agba veliawo me. Akpe xɔseʋu.
Blifanfin. Blifanfin. Blifan là, blifan. Le cadeau n'est mieux n'est-ce 500 de cas. 1000 francs de cas. Ave. Attends. Mais encore si divier. Fichi. Un nouveau cessez-le. Oh, fichi. Un nouveau donna vont les. Fichi. Boglo bona uli. Fima. Mauvana. Attends. Un homme vert, un homme blanc. Attends. Alors, fait-on. Des cas. Néné, 2000, au Sougo, Danti, 105 pays. Américain, tu peux là. Ma mère me déclare le 2000. 2500, Tanti à quoi? Des cas, 2500, elle veut. Ah, où je veux? À quoi je veux que Tanti? Des cas, Américain Chico, 3000 des cas, ever. What's the vote? I told my Jenny. Oloto mina mia do gwera chonna na odo afetola nkume. Mia mawu. Meda kpe na obe enlobe miawo ha mia de asi o dola me nu si o nena mi la mi de le o me va tso le akpe dam na o mi de kuku yira mi kple nana o sia to mia de la Yesu Kristo be nkome amen. Hafi miava adogbera Devi Solomon, Yilao, l'encoudome zibe, yope, akpeda, nkeke ape flime. Kama yo a omodiaka dede, wana on le gbedo comme ma fille, le tiabe nkeke blavevo, Evelia dit 22 août 2026. Tout fianci gardé pour la femme. Devi le coucou dembe, regardez yo le cao que va dans la home. Kema yo le kuku dem na midi la obe miano yo nti hena wana peje nyi gbogbo ole mikata mi akpem nti mi nya ba amo aba hadipe dodo la no mi asi ba nya ba no de bia nti akpe kude togbi Elias ahadi pe didi wana ontia pomea to evu le dadagede lycée technique be moanu ame yo jibe ai agunyogbo no avec po amedi ko no tepea mi anglo nko de foko jogbo ame ike dolino kle kana mi fifia I kle gbogbo we gagne fra akpe ene fra akpe ene mia abiato mia be secrétaire hamono pe ato sibe wava akhle agbale adenami ne mia ase vodungo na ma le synode committee pe alo conseil synodal enyai moto nami vaya le nyamututu obe nuwa o dasire jibe wa do moderator yeya osofo bubuto nayo yaovi maunya wa do ezidi abe moderator ene la vedi be gbedo home avedi be gbedo home o gblom che me se le takpekpe ame
leti asiekelia ƒe ŋkeke blaeve-vɔ adrelia dzi 27 septembre kema ye woaɖo moderator le mía gbɔ kema ne mi ƒo asi kpea edzɔ dzi na mi vɔa miatsɔ kodzi kple eyiwo vɛ ne míadzra nuwo ɖo emɔ yiwo ke dzi míato amewo la tso nɔ kple afi bubu nya yi gblɔm míelea enyateƒe nyae ametsitsiwo na mínya be woa sɔfoɖoɖo kple nuwo le avedzi ba ametsitsiawo gblɔ na mi be womekpɔ moderator tɔ kpɔ kema ne eyia megava lili mi oa mie mi bia be memli ɖa ya ameɖiɖi kɔnu le me eyi yiwo gbɔna míabia tso président ɖe sia ɖe si be woakpe ɖe mía ŋuti be dɔ yiwo ne lia míava nɔ dzram ɖo hafi ŋkeke yawo na ɖo akpe. Enyo míedo gbe na mi le míaƒe tɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míexɔ agbalẽ woame eve tso conseil synodal gbɔ. Míeɖe ŋku ŋlɔ ɖe français gbe me. Míaxlẽ français gbe me abe aleke wòle vɔa míava te kpɔ aɖe me vie. Akpe na mi do ŋgɔ. Église évangélique presbytérienne du Togo, bureau exécutif, secrétariat synodal. Décision numéro 001-2026 CS BESS portant nomination de directeur. Le Conseil synodal, réuni à sa session ordinaire du 13 au 17 juillet 2026 à Kpalimé, vu la constitution de l'Église évangélique presbytérienne du Togo du 30 novembre 2024, vu la décision numéro CS 01-70 du 22 mai 2001 portant détermination des cahiers des charges des 3 membres du bureau exécutif, vu la décision numéro 130-26 CS portant adoption de la liste de nomination de directeurs, considérant les nécessités de service, décide. Article 1er. Monsieur le pasteur Adam Lété, Teko Foli Dodi, précédemment responsable en second de la parole district d'Aflawa Vedi, est nommé directeur du collège protestant d'Agomé-Kpalimé. Article 2. Article 2. L'intéressé est prié d'être à son nouveau poste au plus tard le 1er septembre 2026. Article 3. Le secrétaire synodal et le directeur de l'œuvre scolaire sont chargés chacun en ce qui le concerne de la mise en application de la présente décision. Faite à Lomé le 30 juillet 2026 pour le conseil synodal. Le secrétaire synodal, pasteur Ewovo Kodjo Mautou, Bantenyema, Evelia. Décision numéro 023-2026 CS BESS portant mutation de pasteur. Monsieur le pasteur stagiaire Drepenu Koku Apelete, précédemment responsable des paroles du district d'Agounogognon, est muté en qualité de responsable en second de la parole dite d'Aflawa Vedi, cumulativement à sa fonction d'archiviste à l'administration centrale de l'EEPT. L'intéressé est prié d'être à son nouveau poste au plus tard le 1er septembre 2026. Les inspecteurs des régions ecclésiastiques du sud-ouest et de Lomé périphérie sont chargés chacun en ce qui le concerne de la mise en application de la présente décision. Faite à Lomé le 30 juillet 2026 pour le conseil synodal, le secrétaire synodal, pasteur Ovo Koku Ametoou, le Nyakweme, miabe pasteur, Igné Adaletia, Odejolo Miabo, Voyesu, Hamiabe, Sokugan, Ikele Kpalime, Djikpola,
ke ame ya la xɔ ɖe teƒe na mía nyi pastor dɔ tekpɔla drɔƒenu kɔku apele te anɔ mía gbɔ vɔ aganɔ dɔ me yim le etanɔƒea anɔ fi yiwo dzrana míabe nuvoviwo ɖoa anɔ fi ma hã lo akpe na mi. Enyo ku ɖe ema ŋuti ne nuwo katã zɔ nyuie kema wòsɔfo adalete awɔ kakla sɔleme le leti 9 be kɔsiɖa gbãtɔ dzi le hamenɔƒea me afi akpe. Míatsɔ ha alafa tɔ̃ blatɔ̃ vɔ atɔ̃lia atsɔ yi mía ɖokuiwo me eye míado gbe ɖa. Ha alafa etɔ̃ blatɔ̃ vɔ atɔ̃lia míatsɔ yi mía ɖokuiwo me. Metsɔ nye gbedoɣli na wò. O Yehowa nye Mawu, ye mele koko ƒom na wò, Fofo se nye hũɖeɖe. Ha alafa etɔ̃ blatɔ̃ vɔ atɔ̃lia. Nye Mawu, ye mele koko ƒom na wò, Fofo se nye hũɖeɖe. Mawu si se agbedodoɖa. Ɣe sia ɣi le afi sia afi. Enya nye dzimedidiwo. Wo lɔlɔ̃nu na ve me. Ne nu te nye gbɔgbɔ ŋu la, woe na megagbo agbe, dia dziƒo nam le xaxa me. Si tsoƒe vavã nenye. Ne nu te nye gbɔgbɔ ŋu la, woe na megagbo agbe. Dia dziƒo nam le xaxa me. Si tsoƒe vavã nenye. Xaxa me mele le yɔwòm. Yata va naxɔ nam dzro.
ɖe nye luʋɔ tso gaxɔ me kem manɔ kafuwom ɖaa. Mawu gbagbe amegbetɔwo katã ƒe ziɔɖenu kple dzɔƒe lɔ̃ faa le ɣeyiɣi sia me naxɔ míaƒe bubude amenu, akpedada kple dodoɖedzi le amenuveve geɖe si nètsɔ ke mí be míanɔ ŋkuwo me ŋdi sia míaɖo ŋku Dzudzɔgbe la dzi eye míakpɔ gome le kɔnu sakrametowo me kple akpedadawo ɖe sia ɖe si ke tso viwo gbɔ na wò. Míeda akpenɔ be nènɔ ɣeyiɣia me kpli mí be va kpɔ kple va sia ɖeke medzɔ o. Nèfia nu mí bena míaxɔ Aƒetɔ Yehowa si ke vea míanu la dzi se. Ne míese wo nya doa dzidzɔ na mí be míawɔ nenema. Eye kpɔ kple ŋku aɖe eɖokui fia to nɔvi siwo neɖe le xaxa me, neɖe le kusi me, nexɔ ƒle tso ba finyafinya si me, tsiẽƒe si me ƒe ɖase didiwo. Ale si neve wo nu eye le ŋkeke ya dzi nyateƒe edze bena nàdo ŋusẽ mí be míagaxɔ dziwo ase geɖe wu akpɔ mɔnɔ le ɣeawo katã ɣi me le nuwo katã me. Fofo míeda akpenɔ le nya la ta hele kuku ɖem nɔ be megaɖe mɔ be míagase wòatsi wòaƒe ame afi míadzo yi ƒuƒlu o, ke boŋ na be wòawɔ nane le mía dometɔ ɖe ƒe agbe dzi bena bubu kple kafukafu anye tɔwo. Míeda akpenɔ le hamea katã tso kplɔlawo dzi va se ɖe ɖevi sɔleme ewɔla kple ɖeviwo katã ƒe agbeta tsitsiawo katã wole asiwo me. Míeda akpenɔ le dɔ gã drinya si ke wɔm nele to woƒe agbe dzi le hamenɔƒe sia me. Míeda akpenɔ le beléle si wotsɔ ke wo hadɔwɔlawo, ame siwo nèɖo ɖe wo gbɔ. Ame aɖewo adzo, ame aɖewo agatrɔ va yi doa dzi. Aƒetɔ yra ɖe wo katã dzi be wòaɖe vi. Ame siwo li eye woagayi ɖe dzi la, Aƒetɔ ve wo nu tsɔ woa sese la tsyɔ wo dzi. Na bena nu si ke hiã hena hame sia ƒe vuvlu le go ɖe sia ɖe me la, wòato wo dzi ava na hamea. Míetsɔ tsyɔ̃eviwo, ahosiwo, amenɔsitɔwo, gakpɔmenɔlawo katã le gbegblẽm ɖe asiwo me. Ame siwo le konyi fam le ɣeyiɣi sia me be yewokoea, o Yehowa, afi ka nèle ɖe mía gbɔ mahã la, Aƒetɔ ɖewo kɔ ŋkɔ kɔkɔe la ŋuti le woƒe agbe dzi. Ame siwo lé de gaxɔ me, ame siwo le babla aɖe te, ame siwo katã yewo me titi zu gbe sia gbe bolo na wo eye wole avi dzi hele aɖatsi ɖum abe abolo ene la, Aƒetɔ trɔ wo lɔlɔ̃mu ɖe wo ameawo gbɔ. Ame siwo yi suku sɔhɛwo wole fu kpem ale gbegbe. Geɖeawo kpla dɔ eye womekpɔ dɔ yi ke yewoawɔ, womekpɔ dɔ le wɔwɔm o. Ezu xaxa eye wole asi tsam blukɔwo me eye fofo beble gbɔgblɔ kplɔ geɖewo tsɔ yi vɔ xoxo. Bubuwo gale mɔa dzi va se ɖe kayie. Aƒetɔ ɖe gbe le dziƒo eye wo ŋutikɔkɔe ne wòaklẽ be viwo atsɔ kafukafu kple bubu ana wo. Míeda akpenɔ le sakramento si ke neɖe mɔ be wòkpɔ eƒe mevava le woaƒe me afi la ta. Míeda akpenɔ bena wo siyrana la le yra ɖe dziƒoƒo. Bena ame siwo katã xɔ dɔ tɔxɛ la wɔ ɖe me dzilawo kple ɖasefowo la, nàdo ŋusẽ wo, ana nutetewo, ayra wo bena woatɔ wɔ woƒe dɔdeasiwo hena ɖevia ƒe vuvlu le go ɖe sia ɖe me. Mía nɔviwo katã le nusrɔ̃ƒe eye woawu nu egbea atrɔ gbɔ va hamea mea, woƒe nuwo kple woƒe tɔtrɔ gbɔ le asiwo me. Ame siwo ke agava wɔ bubuwo le ŋgɔgbe, wo hã wole asiwo me. Kpɔ nublanui be wo lɔlɔ̃nu ko ne wòave eme. Míegale dzodzo ge madidi o. Míeɖe kuku ɖe mɔ be ame sia ame wòava ɖo eƒe nɔƒe dedie. Eye ne le dze bubuwo gbɔ la, megaŋlɔ mí be o. Míeda akpenɔ be nelɔ̃ be yeayi ŋkekea dzi eye awɔ nu kpli mí nyuie le mía fia kple míaƒe avlela gã Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Le tsitrenu míatsɔ gbe ɖeka ƒoƒu míaƒe hiahiã kpɔtɔeawo katã ɖe Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe gbedodoɖa deblibotɔ me agblɔ bena mía Fofo si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti nakɔ.
sigbe ale si wɔna le dziƒo ene. Xɔ aƒetɔ si vea nu la dzi se. Eke ma ŋuti va fa mawu la ŋutɔ. Akɔ ŋuti wo keŋkeŋ. Adzra wo gbɔgbɔ kple luʋɔ kpakple ŋutilã blibo la katã ɖo mo kaka manɔ nyui. Ala se ɖe mía aƒetɔ Yesu Kristo ƒe vavagbe la. Amen. Miawu subɔsubɔ la nu kple ha alafa ade bla enevɔ asiekelia. Ha alafa ade bla nevɔ asiekelia kpikpi ve le si miadziwo katã kplɔm dedie madaƒe o kplɔla nye ɖɔɖɔɖɔ ne madaƒe ɖɔɖɔɖɔ ne nye mɔ do viviti keŋ eye ɖeɖi te ŋu nye hã deko mado ɣli sesĩe bena kplɔm dedie. Alafa ade bla asiekevɔ bla enevɔ asiekelia be kpikpi veawo.
la o. Afi mi adze mo agede wa fe me mi dia gbele gbo o. Ne klo mi ne no pli mi ne fia mi le deji ko na mi na klo mi. Azon ne ka klo mi gbo e de die kwa pe ni e de kuku. O nto na ka yeri ya di ple mi. E na na bana o mo gbagbe la pe nsan. Sike ko bo mo se so ka tanta la. Wa gbagore nya de mo to de siare ti. Aklo ni e nya no ko de ti. Anam se ye ye ni kana do la ji. Le Jésus Christ le bon. Amen. Bona milo. Yo dolo. Papa yo ye Video.